Baru saja kita menunaikan satu salat, yang salat ini disebutkan oleh Rasulullah ketika dikerjakan secara berjamaah di masjid itu setara dengan bangun satu malam penuh untuk menunaikan salat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabaca Nabitta katellu iya sikkirie, nappa makkada, "Bikine itimbang iya tu mubacae. Mappammulai ele gangka makkokkoe, namui kali akka 10 iya tu, de' topa nacau tana iya ubacae katellu." Sehingga sepakat para ulama, makkeda sikkiri kaminang matana ko timbanganna iyaro. Bersyukur sebab baru saja kita menunaikan satu salat, yang salat ini disebutkan oleh Rasulullah ketika dikerjakan secara berjamaah di masjid itu setara dengan bangun satu malam penuh untuk menunaikan salat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, barakka'na tu sempajang subuh luar biasa. Jadi, biasa tu ya urampe, Pak Bu, makkeda, iya ko iya manenna sempajangnge, de'ga tulle jama ko masigi'e, usahakan salat subuh dikerjakan di masjid. Nasaba iyana sempajangnge sitongennae, nomoro siddi, nasaksikangngi malaeka. Saba iyatu malaekae tugas penano okko lino. Na iyako subui, siruntu'i dua malaeka. Malaikat yang jaga di malam hari, engka mopi. Tapi malaikat yang akan jaga di siang hari itu sudah turun. Iya, no memang ni malaikat. Ya, jadi iya tu lino de' nengka nalobbang. Dua tu nonroi, assara makkoto. Malaikat yang akan jaga di malam hari itu sudah turun di waktu asar. Dan malaikat yang jaga di siang hari masih ada. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, siapa yang tidak menunaikan salat asar, seluruh pahalanya, mulai sejak dia bangun sampai masuknya waktu maghrib, itu tidak ada. Diputihkan. Jadi itu bahayana sempajang assara e ko de' nijama. Iya ko massempajang, de' tassempajang loro, madosami. Tapi pahalana passidakkai, pahalana sikkiri engka manemmui. Tapi iyana de' tassempajang assara, sininna amala'e tassussu maneng pahalana. Mulai sejak kita bangun sampai waktu asar. Nah, jadi memang Puang Allah Ta'ala dari semua yang Dia turunkan, engka memang to tassiddie cabang ibadah atau masalah nakhususkan, engka. Iya tona passabarengnge, ulama-ulama kita dulu itu membuat istilahnya amalia-amalia yang maderri ko ita secara sepintas makkeda tidak ada dalilnya. Tapi sitongenna iyaro gaga penggabungan. Penggabungan. Iya. Magi narekko nasuroki massempajang sunna duha. Kadangkala itu dia mengatakan, iya mbaca panguppuna. Terkhusus sih. Iya, ku isappai haddese'na de' gaga, kadang tidak kita temukan. Tapi lama kelamaan tu matu kada, oh iya, akkattana. Biasa tu ko makkeda massempajang sunna duha, bacai ayat kursi akka 11. Ada yang mengatakan membaca, kalau yang hadis dari Anas bin Malik itu, 10 kali ayat kursi dan surah Al-Ikhlas 10 kali di rakaat pertama. Jelas hadis. Tapi engka makkeda baca ke 11, engka to makkeda baca ke 15. Nanti kita cari hadis, ternyata engka metto hadis le rampei. Tapi de' nako sempajangnge nasuro. Makkedami nigi-nigi bacai ayat kursi akka 11 di siang, di waktu apakah pagi atau petang, maka dia terpelihara dari kemunafikan. Daripada tudangi bacai akka 11, nappasi to massempajang mette wettunna, sehingga dia makkeda, "Okkona panguppuna sempajangnge ipatama." Kan sama-sama dibaca 11 kali. Jadi makkoro carana tau panrita, nasaba makkeda iya ko tudang tui massikkiri, nappasi najama sempajangnge, mega ladde wettunna cappu, mesa de nakkareso. Jadi nagabungkangngi. Sehingga kadangkala banyak orang yang menyalahkan. Ketika ulama menetapkan, makkeda, "Iya ko massempajang ako, ko iya mubaca." Iya. Sama ji itu dua alam. Tadi kita sholat sunat subuh. Saya dapat itu di kitabnya Imamul Ghazali. Makkeda nigi-nigi massempajang sunat subuh, nabaca Alam Nasrah rakaat pertama. Nappa Li ila fi Quraisyin di rakaat kedua. Jadi Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin di rakaat kedua, maka dia tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Ya ko engka tau melo pasolangi, insya Allah tidak akan jadi. Ya ko engka niat majana tauwe, apakah mengirim sesuatu yang tidak bagus, bettuanganna melogi pake guna-guna atau aga, baca itu di sholat sunat subuh. Tapi engka ceramahna gurutta Kiai Haji Abdul Malik Belawa. Itu dia ceramahkan di Bone. Makkeda nigi-nigi tau massempajang sunna subuh, nabaca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, de nakennai penyakit tulang tuh. Iya. Dena tulang-tulangnya itu tidak akan sakit. Biasa tu kan di makkeda mapeddi uttu, mapeddi lekka. Itu pabburana. Iya. Jadi ko massempajang sunna subuh ki, tabaca iyaro panguppuna. Rakaat pertama baca Alam Nasrah. Rakaat kedua baca Alam Tara Kaifa. Iya. Iya onna ko Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin, itu hadis. Ada di kitabnya Imamul Ghazali. Dena, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Tapi engka ko kitab Hasinatul Asrar, lihat toi. Nigi-nigi massempajang sunna subuh, nabacai Qul ya ayyuhal kafirun pada rakaat pertama, rakaat pertama sesudah Fatihah, nabaca Qul ya ayyuhal kafirun akkaciceng, rakaat kedua nabacai Qul huwallahu akkatellu. Iya, okko kitab Hasinatul Asrar, iya. Makkedai okkoro penjelasanna, pada narekko massidekkai ulaweng, pada rajanna lino. Appalanna. Jadi, iyanaro ampai tau panritae napasigabungi, nagabungkangi. Iya ko massempajang sunna subui, rakaat pertama, nabaca Alam Nasrah, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Iya ko rakaat keduai, Alam Tara Kaifa, Li ila fi Quraisyin, nappa nabaca Qul huwallahu akkatellu. Nalolongeng maneng. Tuh. Nalai pake salama, yang kedua, nalatui pabbura uttu, pabbura peddi lekka. Kemudian lolongattui passidekka, appala passidekka. Iya. Jadi, iyanaro nakkeda wirid sholat sunat subuh. Iya. Iya ko dena iyaro ibaca, engka to nappagguruangeng alena pangulutta Imamul Ghazali, naanjurkangi untuk ibaca, "Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Akka 40 narekko pura bassubu tauwe. Sesudah azan subuh. Na pura nabbatta ibacani iyaro, iyaro yala sikkiri. La ilaha illa anta. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iya. Jadi engka to tu bacai sikkiri'na malaeka'e. Pa makkedai Nabitta, "Kalimatani hafifatani fil lisan, sakilatani fil mizan, habibatani ilar rahman." Engka dua kalimat, engka dua ada, magampang naleppakeng lillah. Tapi matana timbanganna ko sori monri. Kemudian makkedai habibatani ilar rahman. Iya dua ada napoji ladde Puang Allah Ta'ala yang Maha Rahman. Jadi magi na de nakkeda habibatani ilallah, de. Tapi makkedai habibatani ilar rahman. Biasa wakkutanang ko tau panrita makkeda magi na ar-Rahman napau okoro. Makkedai tau panrita, hakikinna iyaro, iyako meloko, meloki napoji, yarega naleppang mase Puang Allah Ta'ala, baca iyaro. Sikkiri'na maponco. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Iya matotu naseng tai sikkiri'na malaeka'e. Nasaba iyatu sikkiri'na malaeka'e ni yale dalle ko Puang Allah Ta'ala. Sehingga ulama-ulama kita yang mengamalkan ini natelitiwi makkeda, iya sikkiri'e maladde pengaruhna lokko dalle'e. Iyako to pura massempajang sunna subuh, tabacani iyaro. Tapi pagenne ke 100. Gitu. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Pagenne ke 100. De nakasia-sia tu tauwe ko napabarakai Puang Allah Ta'ala. Jaji iyanaro sikkiri ibaca. Iyako de tasempa bacai pallawangenna bangnge sibawa keme'e, purapi massempajang subuh tabacai. Onroki jo tudang-tudang, baca iyaro. Apa iyatu wettu-wettue, Pak, engka metto wettu yatte-atte massempajang. Pada iye, pura subuh, yatte mettoki massempajang. Larangan memang to, apa lima tu laranganna Nabitta, nappai malangi Nabitta massempajang, sempajangi, imonrinna subuh. Ri wettu mubana matanna essoe gangka menre'na sireppa, pas mattengnga matanna essoe. Kemudian imonrinna assara. Yang kelima, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Iyanatu ampai engka tu pendapat makkeda, iyana melo nattama mangaribie mutama masigie, aja mo sempajang sunat tahiyatul masjid. Baca bawanni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Nappa ko tudang. Ulama Syafi'i itu. Tapi engka makkeda de, assempajakko. Nasaba engka haddesa, biasa tu narampe paccaramae. Makkeda, "Sallu qablal maghribi. Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi liman syaa." Iyaro iya biasa ko pesantrengnge, wa guru ko gurutta makkeda, iyaro haddesa berkaitangngi sibawa sempajang sunna mangaribi. To? Iyana pura nabba tauwe ko mangaribi, weddingngi makkeda massempajang sunna. Wedding yala dua rakaat. Engka tau makkeda, de, iyaro haddesa e tennero namassu. Tennia iyaro makkeda, "Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi liman syaa." Tennia sempajang sunna na mangaribi namassu. Tapi sempajang sunna narekko tottama masigie sebelum mangaribi. Iyaro. Tappa iya ko makkedaki sempajang sunnana mangaribie, nengka na haddesa'na makkeda, "Likulli bainal azani wal iqamah raka'ataini." Tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa keme'e, engka sempajang sunna dua rakaat. Itu. Jadi, dena na iyaro nabicara. Tapi iya sallu qablal maghribi, apa engka sahaba meloi massempajang sunna tahiyatul masjid, tuli ragu-ragu toi, de toga na iya nakenna iyaro makkeda, de nawedding to massempajang ko macella'ni matanna essoe gangka labu sisenna. Jaji engkana, iyanaro nakkeda Nabitta, "Sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, sallu qablal maghribi, liman syaa." Assempajammu ku yolona mangaribi. Iya tona meloe. Iya ko ciaki itu dak bawani. Kamakiro. Jadi ada ulama yang memahami itu sebagai sholat sunat ketika masuk ke dalam masjid. Apa iya metto ko pangulutta na Imam Syafi'i, iya metto napalabai. Sempajang to matewe lagi. Makkedai pangulutta Imam Syafi'i, iya ko engka tau melo iya sempajangengngi monrinna assara'e, sempajang to mate, pala yoloi sempajang to matewe. Assempajang to mate ko jolo nappa massempajang assara. Iya, ko pangulutta Imam Syafi'i itu. Jadi, nasuro pala yoloi sempajang to mate. Apa makkeda sempajang sunna imonri, de'ga nasempajang imonri nasarae. Sininna sempajangnge, de' napalabai. Tapi makkedai pangulutta Imam Malik, Imam Abu Hanifah, de', sempajang de' mi gaga saba'na de' nawedding dijama. Kigaseng, sempajang sunna toba, aja na mujama monri nasarae. Sempajang sunna tasebbe, aja na. Iya ko sempajang sunna musafir, de' namarigaga, namelo ko tu jokka. Itu, sempajang to mate, jamai. Nasaba iya tu kan keadaan. Makkiro. Iyana tu ampai maddupa-dupa tu pendapat e, Pak. Engka kamo paccarama makkeda de' tu nawedding tu massempajang sunna monri nasarae. Semua salat. Makkeda, oh, kitta ne Imam Syafi'i nabaca iye. Iya buku makkeda, wedding mo. Yang penting salat yang memang sesuai dengan keadaanna. Makkeda, oh, pendapatna Imam Abu Hanifah napake iye. Jaji de'na na to, sebenarnya ro haddesa e jelas, pangulutta Abu Hurairah riwayatkangngi. Makkeda nappemmaliangengngi Nabitta yonri massempajang ri limae wettu. Engkami makkeda, apakah semua sholat tidak dibolehkan? Dilarang. Engka to makkeda, hanya sholat-sholat tertentu. Bangsanana mero na makkeda sempajang sunna tasebbe ajana. Tapi ako meloki jokka, ya sempajang sunna musafir ki ha. Tapi ako pangulutta Imam Syafi'i de' meto napalabai. Itu bettuanganna ajana mujamai. Iyana tu ampai ko to tama masigi. Pada itu ko to terlambat, Pak, itai makkedai meni kama tauwe. De'na nagenna ciddi menne wettue nakama te, to terlambat, aja tamonro saliweng, attaruki tama. Taruki tama masigi. Aja tonro tetto makkeda kama pita to tama, rogi ladaki. Tamaki tettong okko sappe nappai baca, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Engka wita tau panrita passukkui, "La haula wala quwata illa billah." Engka makkeda baca kecica, engka to baca ketellu. Engka riwayat itu rampe makkeda engka sahabat, nitai Bilal makkedde melo kama, jaji monro ni okko pintunna masigi e tettong. De' natama. Mas, nabukka, tabukkani pintunna Nabitta, nitai Nabitta, nacellengi Nabitta. Nasuro jo Bilal, kala jo mukama. Nolli ero sahabat. Nolli tama. Nappa natanai makkeda, "Malegi mutama?" Nasa, "Meka aro na tama ya Rasulullah massempajang sunna." Tapi witai Bilal makkedde, makkeda de' naudapi massempajang sunna e. Jaji utaja mani kama'na utama. Aga nasa Nabitta, pakkuye. Iya ko takko nadapi ko wettu makkoaro. Tamako, berdiri di saf. Bacai, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah." Pada tu appalanna ko massempajang sunna tahiyatul masjid. Ah, iyaro. Jadi, iyanaro sikkiri ibaca ko to terlambat, tapi aja tapake ko de' ta terlambat, ah. Ah, salah paham kamasiki, ha. Makkadang-kadang paddoangeng na pagguruang ustaz, namo de' to massempajang pada-pada moi. De' nakko, ah, tau terlambat ini. Itu. Jadi, ini penting saya sampaikan. Jadi, ko, jadi de' tu narogi. Jadi, aja tarogi, usahakan ina tuli engka to lolongeng. Iya. Jadi, makkada terlambat ki, engka mopa idapi. Iya. Pada mitu doa iftitah ko to massempajang. Usahakan kita tari sipolo. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Leppani. Gangkana iyaro ko alabaranni. Magai. Iya napaddoangengnge, de' je napole ko meraja itu. De' napole ko meraja itu Allahu Akbar kabira. Mattangammani massempajang Nabitta. Engkana sitau massempajanna Nabitta. Kato riwayat makkeda de'pa nagenna sitau sempajang Nabitta. Natakko engka sahabat terlambat tama masigi'e. Tappa purani solli Nabitta, purani takabbere, tappa tama, Allahu Akbar. Tappa nabacai, ina maraja mana saddanna na de' nengkani pagguru. Imonri tappa bacai, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nappa mammekko. Kaya tu baca pammulang iya mitu inni wajjahtu. Itu. Makanya tu ko ayat langsung itu inni wajjahtu wajhiya. Tapi iya lena nabaca Allahu Akbar kabira. Purani mabbere selleng Nabitta nakkutana, "Manil qail?" Niga onna iyaro baca iro? Padahal naisseng ro Nabitta. Niga onna baca iro? Makkedana, "Ya Rasulullah." "Iya, ya Rasulullah." Tuli masella-sella mui. Makke Nabitta, "Iya tu onna mubacae, lawitai malaeka'e no turun. Massikeddangi cata iya tu." Napangolo ko Puang Allah Ta'ala. Ina dena nengka nasalai. Itu. Ina tu ampai doa iftitah itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ciddi doa iftitah itu. Inni wajjahtu tu ciddi to. Cuma ketika turun itu, Khalifah Umar ina dena nengka napassaranni, toli napasisambuni nabaca. Sehingga itu yang menjadi dasar. Kan 10 moje tu eppa doa iftitah. 14. Jadi, iya tu doa iftitah 14, idi mani bawa keke meta pake. Iya tu biasa ko makkedaki Muhammadiyah baca Allahumma ba'id baini kan. Aja na tani, depe tapalai langsung bawani mabbaca Fatihah. Itu apa sunnat itu doa iftitah, tapi matanre tu akkegunana. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah-ibadah istimewa. Engka ronna sikkiri ubacangi akkatellu, subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Iya sikkiri nabaca Nabitta katellui wettunna naruntu sahaba'e massikkiri mappammulai ele lettu macawe tangesso. Nabaca Nabitta katellu iya sikkiri e nappa makkada, bikine itimbang iya tu mubacae. Mappammulai ele gangka makkokkoe, namui kali akka 10 iya tu, de topa nacau tana iya ubacae katellu. Sehingga sepakat para ulama, makkeda sikkiri kaminang matana ko timbanganna, iyaro. Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Tapalani. Ya. Tapala iyaro. De tona malampe ladde. Cuma malampe tu ko de ni apala. Yo, pokoknya apala ni. Itu akkatellu mo tabaca. Katellu mo. Mammadaini. Alena anre gurutta, Ki Haji Bahoddin Nur Salim, witako. Meloi mappammula carama, marepa nabaca iyaro. Iya. Karena memang iya ko to markura-kura sikkiri nataro reppa, iya natabaca. Apa dena gaccau tana. Bayangkan iko engka tau massikkiri, pura massempajang subuh massikkiri, dena salai masigi e. Meloni lorong, kabopi massikkiri. Nabacai Nabitta katellu nappa makkeda, iya kene itimbang iya tu mubacae, namu ekkai kali-kali 10, akka 10, iya se mopi iya ubacae katellu. Berarti katellu mero ibaca, nacau ite massikkiri melo sipolosso. Jadi, iya ko appalanna memang de metto nagacau tana iko to madekeng. Iyanaro makkeda, tabaca iyaro. Iya. Manu motu, engka motu, de bisa engka de nengka uperhatikan ero ko HP makkeda engka ga ko aga kalimatna bisa muncul itu sikir. Iwedding ga yoki makkeda sikir paling berat timbangannya. Iya. Jadi, itu subhanallah bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Iya. Ya, ko sikiri. Ko meki matana. Jadi engka maneng tu sikkiri kaminang matana. Engka to tu sikkiri mappepaccing, engka to tu sikkiri napatattamba teppe e. Iya. Engka to tu sikkiri makkeda, ina iyana madodo-dodo makkasiwiang, makuttu-kuttu sedding. Iya mubaca. Bettuanganna supaya makanjai pe mateppe'mu. Iya. Jadi, iyanatu ampai okko pattarekae engka natentukan, baca jo sekoe. Cuma marejjimi, Pak. Biasa ka napoda gurutta makkeda, iyako massikkiri ko la ilaha illallah, usahakangngi cicenna mutudangeng, namo cicemmo seumur hidup, tapi cicemmi tudangeng, 71.000. Iya. De tona metta, 3 jang 40 menne itu selesai. 71.000. La ilaha illallah, sikir pida asenna. Engka metto uruntu ko kitta e, makkeda, iyaro, makkuye. Iyaro wae e, iyatu wae to, air. Iya ko inasui, iya panarede, ko 100 derajat. Iya. Iya ko bessi, 1.000 palebbi. Nappa wedding maccolo, pellae. Ulaweng, engka to anunna, batu engka to. Jadi tassiddi agaga iyatu namo maga keddona, engka batas maksimalna, nawedding hancuru. Makko mati iyatu sikkiri e. Jadi iyako maladde'i maega dosa, nakkapitu mi baca, de nakedo. Itu kere, itu nama-nama kere. Pada ko to massessa, iya ko iyaro dara loka, na tagosok-gosok mi, de nalegga, iya na de tabaikkilingi. Iyarega talengi kapori, de namelegga, makko mati tu sitongenna iyatu sikkiri e. Bettuangenna, iyako maladde'i makeddo atie, nasaba tattutui ai pada piri 7000. Nappa wedding malebur itu. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako Nabitta massempajang, nabaca subhana rabbiyal a'la ko sujud yang ketellu, wajar, nasaba tau dega dosana. Dega dosana. Iko nabaca ketellu, appalang maneng. Iyana idi namaka ega dosa nappa tollo massempajang. Iyako akkatellu mi baca, depa gaga appalanna nappai pallega dosa. Depa ga musaro. Iyana de mupagenne kapitu. Jadi, makkuiro. Jadi itu tau panritae, okku itu pendapatna tu na, sehingga kadang ada menambah. Gitu. De natambah-tambah agama, tapi de makkeda kattana iyaro bacae kan sitongenna, ibadah yang semakin ditambah, na de to larangan. Apa biasa Nabitta metta sujud. Engka lalo pura riwayat ubaca. Kesabana Nabitta, laui bolana Nabitta, naruntui Nabitta sujud. Monroi tudang, tajengngi. Makkeda, "Oh, massempajangngi Nabitta, sujui." Monro ritu datajeng. Ina mangingngi itu, dak de namettokko Nabitta. Rewa sisengngi lao bolana, nappa lao pasae melli bembe. Nagerei bembe'na, nappa nalalle, nappa natatta, nalengi bainena, nanasui, nappa rewa pemeng. Sujud mopi Nabitta. Maga na kira-kira tana sujud ko makkiro. Napole naro pasae mabbalanca. Metta memang ni tudang mattajeng. Metta tudang nappa tokko Nabitta. Aga naseng makkedai, napodangi Nabitta, "Ya Rasulullah, silada karona tajengi witaiteki we tata sujud. Pole na pasae mabbalancae, urewa nauruntuki sujud mopi e." Aga naseng Nabitta, iyanatu nakkeda Nabitta, onronna atae kaminang macawe lao ri Puanna ri wettu sujud. Itu. Jadi, de namarigaga, Pak, ko to massempajang itu sujud paccappurengnge PTT cedde. Utamanya ko to massempajang cediddi. Iya. Tapi PTT cedde. Okkoni ro millau doang. Aja na naleppakangi lillah. Atau ati na ipake. Iya. Atini pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Apa tellu ji tonroang millau ko sempajangnge makanja ladde. Iya ku ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Angin launi ko. Yang kedua narekko ibaca waladdallin. Angin lauki okoro. Sibawa ko to sujud paccappureng. Engka to tau panrita tambaiwi ko cappa'na tahayya. Ku pura baca fil alamina innaka hamidun majid. Engka ko tu nappagurungan Nabitta. Aga naseng Nabitta, "Usika ya Muaz." Lo wasiatkan ko Muaz, upasekko. "La tada'anna fi kulli duburi salatikum," aja lalo mututu isininna sempajammu, antakula, narekko de mubacai, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Iya tellue napparenta Nabitta he. Aja mututu isininna sempajammu narekko de mubacai, "Allahumma a'inni ala dzikrika." E Puang, tabantuka untuk simata maringerrang lokko ridi. Wa syukrika, tabantu tokka untuk simata mancaji ata sukkuru lokko ridi. Wa husnil ibadatika, tabantu, tapancajiwi iya pakkasiwiakku e, pakkasiwiang yang paling sempurna di sisimu. Tellu agaga yellau e. Nomoro siddi, tabantuka simata maringerrang, supaya ku ilalenna sempajangnge de naleppe mana paringerrangnge. Tapi engka tette tu leppe. Tette degaga tau massempajang sukku tongeng degaga. Iyanatu ampai ko to pura mabbere selleng istighfar ki akkatellu. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Tellu metto tu kesalahatta. Paringerrangnge de namakanja, Bacae pasti engka salah, garakangnge de nasukku. Makanya kita istighfar tiga kali. Yopo iyaro ibacae, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir." Engka baca katellu, engka baca kapitu, engka baca ka-10, engka maneng mo riwayatna. Iya bacaengnge ka-10, pole kolena Pangulutta Ibnu Abbas. Nigi-nigi baca ka-10, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah," ko waktu pagi dan petang, namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosana naseng Nabitta engka tu inaddampengi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai baca ka-10 ko mangaribi siba subuh. Engka to tu baca, "Allahumma ajirni minan nar." Baca, "Allahumma ajirna minan nar." Pasanna naraka iyatu. Wettunna pole mammeraja Nabitta natama ranaka mite paccallangnge, massu pole ranaka Nabitta, tetti wali wae matanna mingngerangi umma'na. Sessa pa ummaku ko tamai okkoe. Tapi nitai naraka mitai Nabitta terri, makkutanai, de nulle sarai naraka ro nakkutana, "Aga paterriko Muhammad?" Makkeda Nabitta, "Ummaku, maseleng asedding, maladdaka masara, iya natamu ko icalla liwa sessana." Nappa makkutana Nabitta ko naraka. Tania metto malaika'e natanai, naraka memetto. Napodangi naraka, "He naraka, engka garo wedding nabaca ummaku bela de natamukko e?" Makkedai naraka, "Engka Muhammad, suroi ummamu bacai, Allahumma ajirni minan nar salasa marrat." Riwayat yang lain mengatakan sab'a marrat. Suroi ummamu Muhammad baca ketellu, "Allahumma ajirni minan nar," lau tutu pintukku, na de natama. Nah, itu ampai ko to pura massempajang ibaca itu. Tapi de to makkeda, "Allahumma ajirni minan nar." Makkedaki di, "Allahumma ajirna minan nar." Upasangi aja na tabaca "Allahumma ajirna". Nasaba engka tu wijatta, engka indo'ta, engka ambo'ta, engka beneta. Memana ipaccio tama. Na dalelena ka jelas, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga diri dan keluargamu dari api neraka. Jaji tabacai, "Allahumma ajirna minan nar." Iya, iya ko "Allahumma ajirni," cadidittami. Idi mi ba metama suruga. Itu. Iya, iya ko "Allahumma ajirna," ipaccoi keluarga. Nah, iyaro tabaca iyaro. Kemudian terakhir, sempajang tu makkoto, ya, makkedaka nangka maneng istimewa sikkiri iya paling matana. Sempajang tu engka to, sempajang sunna awwabin. Mega-ega mo sedding sempajang usappa, usappa-sappa dalelena. Iya ko appalang makura-kura dapi sempajang sunna awwabin. Pallawangenna mangaribie issae tu enneng rakanna sempajang sunna ijama. Makkedai Nabitta, setara dengan sholat 12 tahun. Jadi, cicengngi massempajang sunna awwabin, pada ko to massempajang sunna 12 taung ittana. Nappa yaddampengi dosae 50 taung. Iyanatu ampai engka makkeda sempajang sunna toba, nasaba fungsinna. Makkedai awwab, itu awwab orang kembali. Iya makkeda awwabin, nasaba, makkuye. Mappammulai pura subuh makkareso. Lettu loro, pura si loro makkareso ko lettu assara. Pura si assara makkareso si ko lettu mangaribi. Iya pallawangenna mangaribi issae, sijammi wettu aja najo muakkareso. Itu aja najo nalinomu mulallu. Okkono massempajang, iyana disebut awwab, orang-orang yang kembali. Pole jama-jamanna rewa, rewa pole makkareso. Usahakan rewa kalau ko Puang Allah Ta'ala jolo. Pallawangenna mangaribi issae, sijammi tu wettunna. Aja ni muakkareso koro. Gunakanni untuk massempajang. Iyanaro nakkeda enneng rakanna setara dengan sholat 12 tahun lamanya. Bukan mai ku ijamai esso-esso. Iko siulengngi, berarti 360 taung angka'na umuru'e lalenna siulengnge. Ku ijamai matteru-teru lalenna siulengnge. Iyanaro naseng Nabitta, iyatu ummakku maponco'mi umuru'na tapi mabbarakka. Yasengnge mabbarakka, iya ko ite ko catatangnge, oh, siulengngi tuo, tapi laite ibadana 360 taung. Makkeda pole kenro iya ibadah 360 taungnge, na siulemmi ro tuo, naite, oh, appalanna sempajanna. Iyanaro. Jadi tomatoakku macoa-coa wettutta malolo makuttu massempajang. Pa engka tu tau engka manappona nappa mainge. Tajamai. Tajamai. Nangka pattutu bela. Na mega-ega matana-tana. Iya, itu kiro. Itu ko sempajang to. Tapi engka pesantretta. Makkamaja ro nanae. Pesantren tahfiz membayar ya. Untuk kantinnya tidak ada. Maka membayar kantin. Tidak. Untuk jadi gratis ya mana? Muhammad. Makkuiye. Upasengi, di okkoe tau engkae hadere. Engka tu amala, deni palete tau ko siratal mustaqim. De to tu nibawa lao padang mahsyar. De. De to tu nitimbang amalana. Jadi aja tamasela makkeda we genna moga amala ero. De to nalao te ko padang mahsyar mattajeng. Apa nappai mallala lao ko padang mahsyar, naijempu okko malaikae. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, kata Nabi. Jadi engka tu tau, Pak, deni palete okko siratal mustaqim. Iya biasa iya haddesa e wettunna ubaca de upahangi. Najelaskan meni tau panrita e nappa upahang. Makkedaka, magiro nengka tau nappai mallala lao padang mahsyar nijempu, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaikana, engkero yanu mallala lao mualangnga, penrekengnga okko ronro kaminang tanre ila rafiqil a'la. Aja namu nabawa lao koro antri. Jadi de nalettu padang mahsyar, nappai mallala lao padang mahsyar nijempu. Iyanaro nakkeda niga tau iyaro. Makkedai Nabitta, tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Jadi lele wali ya, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangngi. Makkeda pekko carana, magampang ladde iya, Pak. Kongka pesantren makkoro, apalagi pakkapala Korang. Tapoda banni ko makkamaja, misalnya pakkamaja kantinna. Tapoda banni gurunna makkeda, meka tanggungi siddi anana okko tu, tapi aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna. Millau tulungnga, aja to tapodangngi ro nanae makkeda iya bantui. Utransfer ka banni. Iyanaro maknana tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Selesai mati ro nanae massikola na to siruntu. De nengka nirisseng makkeda iya biasa passikola iya nanae wettunna massikola. De to nissengngi ero nanae makkeda iya tau biasa wajarengnga sikolaku e wettukku massikola. Iyanaro tau makkeda tau mabbere sibawa tau yareng de nengka nasisseng. Iyanaro tau naseng Nabitta de nalao padang mahsyar, nappai mallala nijempu. Iyo, pokok iya tu mappasipulungeng anak yatingnge, nappa naleng ampello, nappa nasoting, ibalender mopa iya tu. Depa nalangsung salama iya tu. Jadi iya ko meloki, usahakan nengka amal rahasia ta makkoro. Iya, itu yang disebut dengan amal rahasia. Iya. Makura tu tau jamai, Pak. Tapi namo beneta de tu nawedding nisseng. De nawedding. Anakta de nawedding. Idi tongemmi bawang. Iya. Idi tongemmi. Itu kuncinya. Saya kira iyanaro pangoloangengngi. Apa iya kokoki padang mahsyar, Pak. 5000 tau yalalengngi lao monri, nappa dapi cappa'na barisangngi monri. 3000 tau yalalengngi lao benre, nappa dapi cappa'na barisangngi benre. Iya ko barisi nomoro siddi onri tettong, na cappa'na barisangngi, 3000 tau mattaja nappa wedding tama suruga. Iya. Jadi usahakan aja talettu okkoro. Iya. Kacangangi aja talokkoro. Pak, engka tu tau memang ijempu langsung. De haro biasa ya wanu makkeda pattareka, iya tomi atu mulete ko melo ko lete. Itu, iya tomi atu naitimba, mala ko timba. Iya ko melo ko ijempu khusus, engka mato. Iyanaro nappaggurungang. Cuma kadang dia tidak membuka itu. Karena itu amalan-amalan khusus begitu, memang agak berat sitongenna. Karena itu rahasia. Iya. Jadi saya kira iyana upangoloangengngi mammagi-magi napabbarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.